Dylan Cernyw, dwi'n athro telyn a piano efo'r gwasanaeth cerdd. Mae'r ddau gwasanaeth, Wrexham Music Cooperative a Denbigh Music Cooperative, yn mynd rownd yr ysgolion yn hyrwyddo gwahanol offerynnau lleisiol, bob math o bethau i'r siroedd ac i'r plant ac gwneud siŵr bod y plant yn cael yn gallu mynd at yr offerynnau a cael y gwersi. A mae yna 5 ohonyn ni dod allan i roi'r cerddoriaeth Cymraeg i'r plant yma yn Wrexham, a wedyn fyddan ni'n canu, cael y plant wedyn i chwarae rhai o'r offerynnau hefo ni ac i hyrwyddo Dydd Music Cymru. Achos da ni'n dod, mae yna rai ardaloedd sydd yn hollol Gymraeg, a mae yna rai ardaloedd sydd yn dysgu Cymraeg, a da ni'n derbyn hynna, a mae rhaid iddyn ni pwysio bob math o wahanol gerddoriaeth, achos cerdd ydy cerdd, music ydy o, a wedyn da ni'n trio hyrwyddo bob math o gerdd, ond da ni'n rhoi'r pwyslais heddiw o rheswm ar y Dydd Music Cymru.